Oke, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan sedikit review, bukan review tapi unboxing sebuah device, namanya adalah NVR atau Network Video Recorder dengan merek Samsung. Tipenya adalah SRN 1673SP. Ini dia. Kita akan unboxing apa saja isi di dalamnya. Kita persiapkan dulu. Nah, ini boxnya, unboxing. Oke. Oke, kita buka. Di dalam dus ini ada apa saja? Oh, tentunya ada manual, panduan. Terus di sini ada baterai, ini biasanya untuk remote. Terus kemudian ada konektor-konektor tambahan, ada skrup. Kemudian ada kupingan untuk ditempatkan pada rak. Kemudian kabel power. Terus ada mouse. Wah, remote-nya di mana nih? Oh, di dalam sini ini remote-nya. Kita buka dulu. Oke. Remote-nya nyelip di dalam. Oh, ini dia remote-nya. Tapi biasanya remote-nya ini jarang dipakai karena sudah ada mouse. Ini dia, nanti kita bongkar. Oke, sudah kita bongkar. Masih ada plastik di panel depannya. Panel depannya ini ada Samsung, kemudian Network Video Recorder tipenya SRN 1673S. Kemudian di sini ada indikator, rekam, HDD, alarm, network, backup, dan power. Kemudian ada satu USB port di sini. Ini bagian depan. Kemudian untuk bagian belakang nanti kita lihat nih, sampingnya ada tambahan-tambahan untuk SN. Oke, kita review di bagian belakang. Ini sebelumnya saya terangkan bahwa NVR ini adalah mampu untuk kamera yang masuk itu ada 16 kamera. Dan untuk NVR ini sudah ada port PoE-nya di sini. Jadi jarang mungkin kali untuk NVR, biasanya cuma satu port PoE-nya tersendiri, tapi ini sudah include power of Ethernet untuk switch-nya, hub switch-nya. Nanti jadi kamera tinggal masuk di sini, di port-port ini. Yang port PoE sebanyak 16 buah. Kemudian ada tambahan untuk nanti ini menuju ke PC untuk viewer, dan ini switch bila mana suatu saat ini tidak digunakan. Biasanya kalau memang kamera itu jaraknya lebih dari 80 atau 90 meter, biasanya data tidak akan sampai ke NVR ini, makanya biasanya ditambah hub switch, terus kemudian nanti masuknya ke sini. Kemudian ada port USB di sini. Kemudian ada cek konsol, kemudian eSATA untuk tambahan harddisk, nanti eksternal harddisk nanti masuknya ke eSATA ini. Kemudian ada HDMI untuk output videonya. Kemudian juga ada VGA out, jadi ada dua pilihan. Kemudian ada audio out. Kemudian di sini ada alarm in untuk alarm, jadi bisa memakai baik itu berupa mungkin peer detektor atau
tray kontak yang lain, pokoknya untuk trigger alarm di sini. Kemudian ada alarm reset. Kemudian di sini ada alarm out, NONC dan COM. Kemudian ada switch power. Dan di sini power plug-nya di sini untuk cek powernya. Oke, nanti kita lanjut akan untuk memasang harddisk. Caranya bagaimana? Nah, untuk masang harddisk untuk tipe ini, kemarin saya itu keliru, kita bongkar skrupnya yang di sini. Ternyata caranya tidak dengan membongkar skrup-skrup yang di belakang atau di samping, tapi bisa lewat depan. Nanti kita putar dulu sebentar. Oke, untuk memasang harddisk, nanti untuk instalasi harddisk, di sini sebenarnya ada semacam apa ya? Kita tinggal buka saja, kita pencet, kita buka, begini. Oke. Nah, begitu dibuka di sini ada slot-slot untuk harddisk. Nah, untuk NVR ini mampu menampung harddisk sebanyak 4 buah di sini. Kita buka saja. Nah, kita buka saja. Nanti ini adalah sebagai tray-nya untuk menempatkan harddisk di sini. Nanti masing-masing kita masukkan di sini, kita sekrup, kemudian kita langsung masukkan. Jadi ada 4 buah harddisk yang mampu. Harddisknya adalah eSATA. Kita coba pasang harddisknya. Saya sudah menyiapkan 4 harddisk di sini. Masing-masing kapasitasnya adalah sebesar 4 terabyte. 4 terabyte. Nanti kita masukkan di dalam tray ini, dan kita sekrup, kemudian kita masukkan ke dalam NVR. Oke, saya ralat untuk memasang pada tray ini, ternyata tidak disekrup. Dia nanti langsung di sini ada semacam ya pakai pentolannya di sini. Nanti skrupnya ngepas di situ, ada 4 di sini, jadi tidak usah disekrup. Begitu masuk sudah langsung kencang, kemudian tinggal memasukkan, gitu saja. Oke, sudah kita pasangkan pada tray masing-masing, jadi tidak ada sekrup, tinggal masukkan di dalam tray aja, nanti sudah ngepas di tray. Ini sudah aman. Lalu kita masukkan satu persatu. Kita masukkan di sini dulu, masukkan saja. Tinggal didorong sampai bunyi. Oh, enggak bunyi ya. Oh, belum pas nih, belum pas. Bentar. Belum pas. Nah, kita ulangi kembali. Kita masukkan dulu. Kelihatannya agak keras. Nah, sudah jeblek. Kita masukkan yang kedua, tinggal dipaskan relnya saja. Tuh. Nah, glek. Kalau sudah bunyi glek itu berarti sudah pas. Kita masukkan lagi. Nah, yang ketiga, terus yang terakhir, yang keempat. Kita masukkan pada tray. Oke, dan tinggal kita tutup kembali. Oke, ini dia. Nah, ini ada tulisan apa ini? Oh, ternyata ini sebelumnya sudah dicek di dealer nih, dealer Samsung. Password adalah Samsung 1 tanda pentung, tanda seru. Oke, berarti sudah dirubah. Biasanya 4321, ini sudah dirubah. Oke, itu sedikit review unboxing dan pemasangan harddisk, dan sedikit review mengenai NVR Samsung ini, network video recorder dengan tipe SRN1673S 16 kamera IP. Jadi NVR ini mampu atau maksimalnya adalah sebanyak 16 kamera yang bisa masuk ke dalam sistem NVR ini. Oke.
Oke, nanti selanjutnya mungkin akan saya terangkan review dari kita menghidupkan dan mungkin setting-setting yang lainnya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.